Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zogbe mga assalamu alaikum izy migaka divin tsy toaka vo boisson. Magnano bonjour atsika jiaby akory aliaby antanàna agny. Mirary fahasalamagna ho an'ny zegny marary. Ary zay mankalaza ny tsingeritona nitiragna niany bon anniversaire jiaby. Bonjour tout le monde, bonjour atsika jiaby. Tiako Madagasikara. Tiako Madagasikara o zaminareo. Io ny matetiky raha volaniko. Union fait la force. Atsika koa mitambatra. Atsika marisy fo. Tsy mila mandrobatra raha. Tsy mila mamaky raha. Tsy mila mandroboka ranonama. Olobita aloha miady amin'ny saboa. Fa zio miady amin'ny jiry. Ny tiako volagniny amizegny nodiventiny ranonantsakaigny. Ela nijoroetsika izy. Ela nitadiavatsika izy. Ela nangatatsika izy. Izy igny marigny hoe fagnovagna zio. Nalaiko iran jibety io hoe jerinao ratsy io tsy mety hovagna fa fagnahinao va. Zagnahary tsy ambigninao niany hambigninay marefo. Mahery ny amare ho anabaviko zay. Niany vaovao mahafaly nandesin'ny apôstôly amitsika Mbariobe. Alaikum salam. Hoe loso zalahy igny ratsy baka amitsika varatra agny volao hoe loso. Atsika varatra agny volao hoe loso koa zigny ratsy zegny aminay varatra agny surtout aminay Ankaragna agny. Fa nafaka amin'ny plasiny izy. Nafaka amin'ny plasiny izy fôtony nalaviko tondro, togno, fanjava, handra, roboka mihevitry adala razana atsika taloha manapilamba antignana. Tsinitsininareo la réunion. Tsy adalagna ny razana atsika manapilamba antignana. Tsy adalagna ny razana atsika mijoro antignana. Fa andrefa o aliko tsy tavandregna. Mihevitry tsy ho azon'io aliko andrefa baka roy. Mbe izy magnano zegny tsy endrikinefa. Ary hoe zay loso. Mbola misy mitavela. Atsika kaziniky. Aza magnano rina kontopazagna hankagna atsika ravoravony ihany ke hiasa aloha mare. Atsika tsinika afaka asa aloha fa ny antsika ataotsika dombera. Merci. Ino ny tiako volagnina. Eto za dia magnano anao veloma. Aomby mazava aloha anao zandrilahy Tila Zandry Niaina Angelo. Ialako tsigny fa tantara mipetraka aminay Mbariobe raha nataonao zay he. Anka mipetraka aminay hoe teto nisy zalahy zay ka ino hoe kizembondrazana. Karaha nataoko za nagnapetraka agnarana anazy mandrem-piadanagna izy ray aman-dreny commissaire X. Maro olo tsy mahay tegna agnaranany. Fa nahezan'olo izy commissaire X. Ke niany anao zandroko lahy Tilahy Zoky Fahignana Angelo ambaleo valizy. Boriboriko andesin'ny papago zame magnaraka anao topia vato. Be raha vitanao taminay teo. Matetiky nambariko anao teto zegny zandrilahy Angelo.
tsary nisy, tsary ny hitako, tsary reniko, nisy préfet de police nagnara nataonao taminay Tambariobe. Tsary mariny ndre zay hety agnisa tsy agnisa fa nitariky ny fisen'ny korontana Tambariobe 1982 nagnadisony mevalignitry mandram-piadanagna izy ndraiky nampiemboembo Bernard Beandy tamizegny ny tsy manjary natao. Fa anao ny science anao, nisy rizika anao, tsy voakara nataone Ray aman-dreny aroe mandram-piadanagna regny. Fa anao koa voakara igny zama, anao nagnano karaha ataon'ny Ratsiraka mandram-piadanagna, anao tsy tia regny foiky hoe Ambariobe zegny. Tanao Ray aman-dreny Ratsiraka 82 io, zisaky izy losy razagna igny, tsy nidiaviny vitiny, ary tsara nataony vavanazy ny volagna Ambariobe. Mbola tsara tsika jiaby. Tsy hoe nino, io matetika ambarako anareo hoe aza rarotiny amin'ny fanginanay zay topitany. Aza rarotiny ke hoe rô lavitra agny wawawawa zay misy raza. Zay misy razagna. Abako tanànanay io tany masiny, zay ndre lavitra ty, zay mehe mijoro, mehe mangataka ny tsara ny tanay. Ary anareo koa ozoniny amin'io ndre zay lavitra ty magnozogna anareo. Nareo mihombohombo fotony razagnanay tsy magnary zay zay antony zany any nagnamiareo Roger. Kosom makely alohan'ny tomboany gidragidra. Nivolanko anao teo Zandrila Angelo, nahitsiko anao, nambarako anao, nataonao hoe écoute ça les bois du monde. Wizy izy atsika gasy hoe eno izany azo ndamosina. Bonjour anareo Digo. Zay nosy be boka tsy mahay manongony Diego karaha anareo vazaha zay manongony Digo. Nataonao zaho écoute ça le bois du monde. Ok. Za tsy mivolagna, tsisy raha tsara nataonao taminay teo nisy. Fa sur 100%, 99% tsy nanjary nataonao Angelo. Keniana anao nandeha Zandrila. Tsy haiko anao agnembagna, angala aéroplane. Tsy haiko anao hitsaka 45 minutes io ankifigny Ambariobe io. Aza mipody afara zany. Abaka io, tsô marefaka marin aigny. Wisy nomination afake, ampody anosy be Angelo, zandriko. Aza irigna, aza tadiavigny, ny mipodiananao amin'ny Ambariobe. Navesitra taminao ny afaraparany taogno igny. Ke eto, za tsy olobenao, bako za tsy razagnanao. Fa volagna ambarako anao fo, ataova passation, mitsakanao 45 minutes, mindao mangalagnon-draha hely atsenika andapa. Tsy andapa iavoloa, andapa sava. Mangalagnon-draha atsenika anao. Sora raha tsy mety hovagna zandry. Fagnahy jery raha tsy mety hovagna. Matao zay topitany, taogno, fanjava, andra, nidoaiky anao, aza atao amin'ny tany nefa tsy mety aminay, aza atao amin'ny tany nefa tsy mety aminay, tsy nampidinao tagnaty kabeso. Hoy izy tsy mikoafy hoe mangalahondra le mama. Ke eto za miarahaba magnano mbola tsara anao préfet vaovao
voatendry amin'ny Ambaribe anao. Za ndraiky fa naregniregny ary fa nazonazoko renseignement fomba fiasanao tamin'ny farifatry Antsimo Antignana tagny. Tanao, Antsimo Antignana tagny anao niasa. Zany hoe igny faritry Fianarivo igny. Igny faritry Analajirofo igny. Fa maromaro document nazoko. Monsieur le nouveau préfet d'Ambaribe. Za tsy haiko volagna anao niany zandriko. Fotony anao mbola vaovao navy aminay eo. Anao nety fanariny. Ary fa nahita hoe tsy zoky be za raiky. Tsy anabaviko Berzika za raiky. Fa vahoaka nosy be ray manontolo Ambaribe jiaby. Na tatanana to, na tandafy aty, niady fialany ngiahy Angelo. Monsieur le préfet, Jean Pierrot, Razafy Manatsoa, magnaja anao za. Andesa amin'ny rariny, amin'ny hitsiny, amin'ny tiavany vahoakany Ambaribe izy, tanànanay. Fa hitanao tragno andipitrahanao io tsy tragno karakory. Lakoro andipitrahanao io, zehe tompo izo. Io tsy lakoro kara io e. Même bureau ndeha iasanao io, mbola zehe tompo izo. Zafiny fotsy. Nakabaka fambarako anao zandry la Jean-Jacques Pierrot, na ataoko hoe afamiako agnarany edy anao manomboky niany. Gigi Pierrot na JJP. Ke tsoha raha matsiko agnandiny fanjetry handalovany taretra anao babala. De ny androany, de niany mipidiana zalahy agny. Za tsy mitsitsy Jean-Jacques Pierrot, préfet n'Ambaribe vaovao. Izy volaniko aminao zegny fa maro document naleko tamin'ny farifaritry ny asanao jiaby. Za tsy haiko ambara niany ratsy anao sa tsara anao niany. Fa aleo vahoakany Ambaribe tsara anao. Fa za zoky be tompo tany, zafiny tany, zanaka ny tany, za tsy mitsitsy. Fotony izy koa zay nandrobaka tanànanay eo nareo tsy natatra. Izy koa zay namorery tanànanay eo nareo tsisy mipetraka atyo. Fa zay kazo atao ro lavitra agny ro tsy avy eo. Zay avy eo. Fotony razagnanay io. Zay mandeha fa razagnanay mipetraka. Za tsy magnano anao menasy. Eko anao nianatra droit. Eko anao nitapy-pahezagna tandafy taty. Igny le matetiky volaniko, monsieur le préfet de police n'Ambaribe vaovao i samy baccalauréat, samy mahay taratasy, fa filière tsy mira. Atsika samy nianatra tandafy. Anao nazy diplômenao tandafy. Proposition nambarandreo za baka tagnabo tagny, karakory. Amezane olo karazegny anao karazegny mety aminareo Ambaribe. Izy koa izy magneky, mankasitraky izy, agnaraka, etaetane vahoakany Ambaribe, za tsy problème. Ary za sura vahoaka tsy ivolagna. Fa izy koa izy nagnaratsy mety, karaha nataony Malaza, karaha nataony Angelo, de maintenant aza lefa amin'ny ahy. Na avy amin'ny place nao zandrilahy Jean-Jacques Pierrot za tsy mijoro anao agnano raha ratsy. Fa koa misy raha tsy azonao, misy raha tsy marimarigny aminao, anao préfet de police. Casquette loloavinareo io, sorokonareo misy raha mipilapilitra io tsy décoration, fa voninahitry. Matozy ny lanjainareo antsoroko amin'ny loha, vahoaka andeha topoenao, fa tsy olombitsy.
vahoaka andeha tompoenao fa tsy olo andibaiko anao, vahoaka dikan'izegny patronao. Za tsy maro volagna frère Jean-Jacques Pierrot, Razafy Manatsoa, zany za soranao, za masaky magnapary azy fa za materaka anao. Za ndraiky tsy babanao wala tsy dadilainao, fa za tompo tany, za finy tany, zanaka ny tany, defa tompoko anao loaloha sandra korana. Magnaraka zegny, anao préfet de police, fa anao tsy touriste. Niany anao navy aminay io, manomboky niany anao andre fahefana, diova lakoro, diova tanàna. Anao kaza magneky rebrebendry OMC aby ao io, ry maire, ry député, tsaiko brigade de recherche, tsaiko marin. Non, vahoaka dianao io fa tsy olombitsy. Tandrignesa vahoaka, mifanakaloza hevitra amin'ny vahoaka, ary araha volagna any tokotany. Zay tsy namenao vatomey, zay tsy ampinanao poison, fa zay koa fantaregny tandrignesa, zay koa mangataka amia. Biby martagna zao Jean-Jacques Pierrot, iaratsika mitondra, iaratsika mitintigny, iaratsika milanja, iaratsika mibaby, iaratsika miloloa. Donc trafiko ombila mahery zegny, amponao mieritreritra. Tsy andeha hagnano touriste dianao aminay io e. Tsy andeha soma pesos dianao aminay io e. Tsy andeha nangagna tragno vato aminareo agny, na andeha nangagna tragno vato aminay io dianao io e. Agnisan'ny nagneky fiavianao teo za. Mety tsy hainao raha zegny, fa zany nagneky fiavianao teo noho ny anao jeune, noho ny hitako parcours-nao. Kanefa ndraiky, anao za trompé, tsy hoe ke parcours-nao hitako ke n'accepteko. Non, misy amy document nazoko anao tafatry atsimo tantignana tagny, tsara. Donc, zaka aza vozoanao, Jean-Jacques Pierrot, Razafy Manatsoa, préfet n'Ambaribe. Za ty tsy mina olo, za tsy mina jamala, za tsy mina katy, za tsy olo nitoaka, fa pour occasionnellement niany ravoravo vahoaka n'Ambaribe, ni alany kizembon-drazana, dombera. Donc, Monsieur Jean-Jacques Pierrot, Razafy Manatsoa, aza ampidirindreo virusany, indrindra reto misy olo aroe laza boka aminay ao, mafia. Mety hainao olo volaniko. Tribunaly tsy avanao, commissariat de police tsy avanao, gendarmerie tsy avanao, bentanana, maire, député tsy avanao, fa zay hevahoaka ny Ambaribe avanao. Nivolagna za tary zandrilahy na aloha nao ataoko hoe zanako lahy, Jean-Jacques Pierrot, diova lakoro. Ino le tiako volagnina aminao, diova lakoro. Aminay ao matetiky zany volagna sty amy ministre ny tourisme tsy jereny, fa mbo avy anjara hinanako ministre ny tourisme. Aminay ao diova lakoro. Notera ambarako anao ty monsieur le préfet Jean-Jacques Pierrot. Zegny vazaha lany daty périmé aminay ao aondrana mody. Zegny vazaha
manjaka amin'ny fanagnan'olo, mangala rahan'olo, mitorogny pesosy, aondrana mody. Zegny gasy na olo-tsotra magnodikody ny fanagnam-bahoaka, mangala raham-bahoaka, indrindra fa raha-panjakagna, sambora gadra fa fahavalo-pirenena. Parce que ambarako anao Jean-Jacques Perrot, Razafy Manantsoa, préfet n'Ambaribe. Matetiky baka tsy hoe matetiky fa ataonareo olom-boa fidy ndraiky olom-boa tendry arabika mitotro zay zo fa tsy zegny. Fa tsy zegny atsika zo fagnovagna, zegny slogan tsika zo. Za tsy may anao Orange na TGV, za tsy tia henao Ravatomanga na Tsay Christian, ro olo aby zay farany olo tsy tiany Ambaribe io, fahavalony Ambaribe io. Misy araiky lahy io atao hoe Leonga, Palimbitsy, afambarako anao raha jiaby niany, andesinao madiniky zany Jean-Jacques Perrot. Misy araiky lahy io atao hoe Leonga, io tsaiky bilely tariminy Ravatomanga aminay io. Oka anao tsy hoso lafaky andeha hodry katakata. Oka anao tsy ho lafaky fitombenanao mandeha tany aloha. Iariva. Azo atao stéréo sofinao ko Leonga mikaiky anao. Azo atao stéréo sofinao ko la banane mikaiky anao, même izy voafidim-bahoaka fa izy nivadika amin'ny vahoaka. Anakatsy asitroko. Député neny vadika amin'ny vahoaka, matoa taniny navika raha io. Mbola maro sahoabahoaban-draha tsy milamigny amineo. Ke niany anao zandrilahy, zanako lahy, Monsieur le préfet de police n'Ambaribe, Jean-Jacques Perrot, Razafy Manantsoa navy aminay io, bienvenue au bled. Tonga so amin'ny tanànanao. Ampodiko aminao matetiky e, tsy touriste dienao aminay io. Zay koa mikonkono bureau-nao, ampidira zay. Zay koa misy raha tadiavinay, ambarazy heny mary. Aza miambigny 1 semaine, 2 semaines. Aza mbesagna hoe 15 mois après, anao ndivolagna amin'ny télévision, aminay ao tsisy journaliste, monsieur le préfet. Zava fonao nommé, rangono moaly après levina kany za fa nahazo taratasy hoe anao nommé taminay atao fa za tsy nivolagna. Après levina kany moaly, za fa nahazo igny. Za mbola magnano levo aby ke, za fa mety azy midriky toy za tsy nivolagna. Nambesako vahoaka kiakandra fo mahita izy. Monsieur le préfet, Jean-Jacques Perrot, Razafy Manantsoa, okatsika tsy fandribiriby. Ary tsy ny gouvernement, zany hoe, tsy ny premier ministre, tsy ny ministre, wala tsy ny député, tsy haiko mbiagna sénateur aby ro ngala place-ndreo, tsy ro ny mibaiko anao, tsy ro ny magnefa anao, fa zay vahoaka n'Ambaribe, parce que anao miasa aminay io. Azo atao raha ifankaratsiatsika, zay niany ravoravo anao navy, tanatsika io rythme. Fa anao koa zalany vadika aminay, ratsiratsy aminao position hoe. Zay mila sécurité publique, première fois raha tadiavinay anao avy io, en tant que anao secret préfet de police. Sécurité publique tadiavinay. Fotony ino? Maro loatra dahalo aminay io. Misy dahalo agnaby latabra io, misy dahalo ambany latabra io, ary misy dahalo mitsaitsay io. Raisiny adidy amandraikitrinao monsieur le préfet vaovao. Za tsy mina olo za.
mety ataonao demande za am messenger am Facebook naka fa za foka aza ataoko compte profil ino ziny verrouillé aza atao za compte profil verrouillé ngataka demande za fa anao fo miako edy parce que raha zegny tsy tiako. Monsieur le préfet Jean-Jacques Pierrot Razafmanatsoa ampodiko ndraiky anao zala tsy tourisme dianao io diova lakoro diova Mario be tany masigny ambarako anao zegny zanako lahy io tany ande pitrahanao io tragno district hitanao pitrahanareo fandimbidimby io tany masigny izo anao ro koa nozoniko io anareo miozony mare fa komoaly zany vola tamilay teto aboakako bibilava angelo no miala io nianizy nianemba za tsy moasy za tsy magicien ary za tsy messi fa za zanaka zafy taranaka tompy tany zafy tany zanaka ny tany Nambario be anatran'olo be zegny zanako lahy anjaranao mandiniky anjaranao mahay hoe tokotokony aia ipitran'ny fitombenanao ndraiky tany diaviny vitinao amaraparanako izy monsieur le préfet de police Nambario be vaovao anao ny préfet de police fa tsy vadinao tsy zanakanao fotony raha nisy taminay teo ireo ny préfet vadindreo mibeko ireo ny préfet vadindreo misewoseo tsy mamango aminakana fa mbarako anao mbola sans portefeuille izy agny ro ndraiky Daoud baka samy mbola sans portefeuille donc maheza miara-monigny aminay zay Nambario be zay ty tsara nalegny olo nitia olo makaty matoa niany amarefaka mare mbola miroborobo fa viany vahiny na gasy fa viany vahiny na garamaso no ny fahaizanay miara-monigny amin'ny vahiny anao niany navy zay ravoravo fa zay vahoaka Nambario be zay zanaka Nambario be misy loko zay minenao sy faly ary agnarany mafedoa mbo hitanao loko zegny mafedoa io tsy foanigny aminay ary aminenao sy faly ary misy zo anao koa tina mafedoa lohan'ny loko igny tosanao arianao diovinao madio fa koa ty zegny tsy laninao ketronao agnara tsy mety anao zala ataonay mafedoa sady tsy hoanay riany andrano diova lakoro monsieur le préfet Jean-Jacques Pierrot Razafmanatsoa. Bonjour anareo Lazarine Diego. Donc zaka za vozona za ty tsy mina olo za ty tsy magnasa olo fa anao ndraiky fa miako agnarana raha mony any JJP na hoe Jean-Jacques Pierrot misy aminay am Marseille ao boka misy laolo zay nalaza tamy laboly io ka ine hoe Jean-Pierre Papin JPP misy pihira zay taminay tandafy teto nalaza miramira agnarana anao io Jean-Jacques Goldman na JJG ke miana anao navy aminay io no fa miko agnarana sandra de ny agnarana anao tsara io tana io tsy manjary avy karakizebon-draha zegny fotony za zao nahitanao navy io kitikity ketronao mare afaka togno araiky togno aroe anao boiron fa avy zay minangato tsy niaro zay tsy mitsitsy zay ndraiky tsy mamono olo fa nareo fa mamono zay vahoaka fa zay tsy tsitsy mbola maro raha koragnako momba Nambario be io parce que misy dossier maromaro io misy efatra dimy dossier bokako io ke zegny izy monsieur le préfet
bienvenue au bled. Tonga soanao. Ravoravo zay niany. Za monsieur le préfet tsy olony toaka, tsy olony sigarety, tsy olony jamala, fa za mitia reggae. Koa misy lamoziky voalohany tiako faharoe salegy voalohany reggae. Tsy midika ke za mitia jamala za mifimy, non. Koa za fo l'usine magnamboatra sigarety fa ela ny fody. Koa za fo l'usine magnamboatra toaka fa ela ny fody. Ke engane iaraka iasa tsika. Nde maire, nde député, nde tsako brigade, tsako commissaire volagna raha aminao, aza mavozo, za tompo tany eto, za zanaka tany eto, za zafiny tany eto, za ndre lavitry. Vahoaka nambarobe ro, tsisy raha sitrikindreo za. Ary za ho avy tsy ela ho za. Da tako am'Zagnahary fanao velogno atsika mianaka. Ataoko zanako anao parce que tegna mira tonga am'zanako fahitako anao. Zegny amin'igny. Fa après levonaka boka io, bon, fa maromaro aminareo mahita hoe parcours ni préfet Jean-Jacques Pierrot Razafy Manantsoa préfet de police n'Ambaribe. Zegny amin'igny. Anao koa boka mitandregny za manomboky niany. Ary anao mety fantandregny za raha zay parce que anao mbola tantignana, tsy mantignana tagny volaniko za fanahy anao, tsy hoe haiko soa raha haiko rabe fa za fanaregny anao. Vitsy olo mpanjakana tsy haiko. Ary tsy anagnako relation par document vitsy vitsy. Roa 29 gouvernement roa haiko jiaby situation ro. Ary anagnako dossier jiaby. Za boko mkoragna politique générale, za ngambaranao hoe zoko be grave. Za tsy mitsitsy. Koa izy zandriko. Allo mpangavy eranao naro Belgique. Ke zegny izy, monsieur le préfet Jean-Jacques Pierrot Razafy Manantsoa. Mitoy atsika Ambaribe. Itodika ministre ny tourisme za. Ministre ny tourisme. Sofinginao ma stéréo sa mono. Sa anao mono faze. Batandrignesa raha volagninay. Fa raha misy amin'ny Ambaribe ao zao ministre ny tourisme, grave. Tegna grave. Ministre ny tourisme. Anao koa fa tsy zaze koa no midémissionnava koa miala. Fa mafy raha mazeo. Misy raha telo mafy mazeo ministre ny tourisme. Ministre fagnajariagna ny tany. Fa nareo koa fa tsy tandregny. Afa-tsy hagnano action réaction. Atsika ifampitana. Nareo ministre fa za vahoaka. Indra misy. Raha tsara nisy tamin'ny eto Ambaribe teo, adalagna ataony reto vahiny. Tsy vahiny malagasy reto, fa vahiny baka ivelany. De ny sud-africain. Sans portefeuille pour le moment. Tching zandro. Ministre ny tourisme. Anao koa maregny raha volaniko ty niany. Resy ny andraikitry. Monsieur le préfet de police, Jean-Jacques Pierrot, resy ny andraikitry. Tandrema maso pesosy boakagny, regniko fo, ary heko fo. Reto sud-africain. Mipetraka, monigna anosy combat, na hoe ambarivato, magnaratsy fatao totalement magnaratsy fatao. Koa nentina ondragna nareo ro niany miala ao adosoa fa ro mandroboka zanaka aneo. Misy ray amandreny vitsivitsy nitaregny aminaka. Nisy mampianatra mpangoriagna riny tomagny taminaka. Zoky be.
grave raha mahazo zay Ambaravato. Tortina nonga vato zay ka tsisy lalagna amboany e, tsisy olo mitandregny zay e. Monsieur le préfet, zegny voalohany action tokony ataonao. Ndo Ambaravato zava raha zegny. Ministre ny tourisme, njona vitinao ndo zahava raha zegny Ambaravato fa grave raha ataondreo sud-africain reo. Ny raha misy reo sud-africain reo farahoagna nos combat amy côté mpangoriana igny. Ino raha ataondreo? Reo mandeha mizaha olobe-ndreo tsaikitsaiky magnangy vantobantony ndeha reo tsy ampitogno mbola vovotonono regny, mbola le raiky mbola voany tsy haiko e, ino edy voanondreo ataoko izy tsy haiko, ataoko mangabory tsy haiko. Tambezindreo vola le ray aman-dreny tsy ampy fivelomagna Ambaravato. Tambezindreo to sud-africain reto vola ny mananjanaka tsy managnasa, indrindra fa mananjanaka viavy. Vola avy agny zabaka. Nos comba madame ministre ny tourisme, anao koa fa andeha amin'ny agny ialaky zay gestinareo tourisme nareo io. Andeha amin'ny agny mandeha miasa ary ataova asa clair net, fa zay ka zato asa bla bla bla, zay mila action réaction. Ino raha ataondreo? Bariko anareo eto oreny fanjakana, oreny tany, oreny dagnitry. Zegny atao zany volagna matetika amitsika vahoaka hoe union fait la force. Vitany hafa vitatsika. Ro magnasarisary magnano lotelotel pourpourindreo zay o, ro magnano pédophilie, magnolagna zaza tsy ampitao. Ampangoriana jiaby magnodidina Ambaravato atsika mikoragna azy io. Ifendreo vola le ray aman-dreny zaza, andesindreo tsy haiky regny amy lotelotelindreo ao, andesindreo tsy haiky regny amy plasy fandifandriandreo ao, koragna tsy atambo. Ino raha ataondreo? Ampinonoendreo raha tsy mpinonoegna, bolibolendreo nonondreo tsy haiky aby ro, tsokotsokirindreo tingindreo tsy haiky aby ro. Iro amizay jusqu'à raha io mipiritsiky apiritsikindreo amy sorandreo tsy haiky ro, amy vatagnandreo tsy haiky ro. Ministre ny tourisme, ministre ny sécurité publique, ministre ny population, ministre ny fahasalamagna, ndo zavanareo raha zegny. Nos combat o Ambaravato raha zegny. Fa ela za tetiny vola, fa ela zay tetiny vola, iro vazareo avy aminay io tsy jiaby edy, fa iro io avy aminay io, ro milefa baka aty, milefa baka tamy misy ro aty, une fois ro mitosy RSA a Madagasikara ro magnano adalagna. Ino ma tsy andraisan'ny ministre ny affaires étrangères lalagna magnapetraka hoe zegny vazaha mipetraka monina tany Madagasikara tatra magnano dalagna rapatrier passeport barrière rouge, interdit de rentrer dans le territoire de Madagascar. Ka eto za mitodika aminao ministre ny affaires étrangères Mami Christine Razanomaso. Raisiny adidinao, raisiny andraikitrinao,
anareo ministre antomoniko teo population ministre tourisme ministre santé ministre sécurité publique ministre affaires étrangères ministre dimy anareo io tokony mijotso amin'ny ambareo be io aza angatagna mafy maso tsaiky amin'ny ambareo vato raha ambariko anareo zegny tsy famatra ndao anareo magnotany agny nareo ko famatra za ray aman-dreny ndraiky mpampianatra ambareo be teto anosiko ambany kaiky zany agnambara za raha io nambariko attends vous êtes sérieux ya araiky tamindreo tsy haiko io namendreo za teto nikoragna ya nitataren'ny tsy haiko io oui zay nandesindreo tagny parce que olobe neny amendreo vola abako alô ndao miaraka aminazy agny misy randelegna agny non navitagny n'importe quoi raha maloto baka jombo-tindreo igny ariandreo mikibony ndraiky sorandreo tsy haiko reo ialako tsigny zegny tsy tokony angatany fanjakagna andra tout ce qui est sud-africain jiaby ao de soa mandroboka tsekinay zegny ne matetiky volaniko aminareo membre gouvernement mivoleza nareo mandeha amin'ny agny miseky ranomasy raha volagniny aminareo tsy jirenareo biafa la plagenay io fa tsary nisy tagnabony donia plage propriété privée andraikitrynao voalohany anao navy eo zegny privé biafa la plage fa tsisy propriété privée plage zegny reo mantondra la place baka taty nandeha tagny ke zegny raha misy voalohany dimy anareo ministre nivolaniko teo ministre population ministre santé ministre tourisme ministre sécurité publique ministre affaires étrangères le plus vite possible tsy vitany aminosy kombaza raiky même en vily io misy afa misy tany tragno fagnasitrendreo reo tsaiky magnangy aby reo drogendreo andriandreo robatindreo fa zany vola amindreo mpaparazinaka ndraiky mamarazinaka reo alevanareo tragno ndraiky androata misy tragno alefasa aminaka hoavy le raha za tsitsitsy anao koa ministre fa tsy miasa anao miala anao koa ministre fa tsy tandregny zay vahoaka miala fa zay mila fagnovagna zay mila raha tsara fa zay kaza atao balaro raha oui zay ma oui dessin animé sa zay regnareo ieieb am bokiny zambla fa telopolo taogno dimapolo taogno pitrako andafy za tsy enky nandroboka zanakan'olo eto magnino reo mandeha aminakagny reo mandroboka olo azafady tsy mitsitsy za monsieur le président magnajo anao mon colonel zegny raha misy aminay anosy be eo ambareo be pire ary grave donc anjaranareo gouvernement mandiniky za teto fa nivolagna anao ministre ny tourisme anao ministre ny intérieur isorako anao lo monsieur Tiaray ministre ny intérieur tegna isorako anao no nagnamia zay préfet fa okatsika iaraka iasa zay empaka zay kajo amenareo olo tsy manjary zegny aviako tamy volontary zany volagna hoe tsendriky nefa mbola varoe loso mbola maromaro reo mila doso
amy domaine, amy topo, trésor, finance, tribunal, la mairie, ary agnatiny département misy député-ny misy raha savapa reto parlementaire anazy reto. Vraiment tsy anagnako maso anareo. Apodiko matetiky hoe zay koa nandroboka tanànanay io nareo tsy natody zo tsara. Tianareo olobe tavandraigna mandrobatra mandafy tanànanay, tsy le vahiny avy eo tsisy taratasy tsisy nino magnano n'importe quoi, vavanareo mpifodinareo parce que nareo mahazo pesos baka amindreo. Non, azafady niany zay ravoravo na préfet vaovao fa zay miza Kingly Vision. Za zio monsieur préfet za mizanao karaha toko mampiasa jumelle naka ty de loin eto za mizanao anao koa nagna raha tsy mety aminaka nampitaregny vahoaka zala no hoaniko e. Ke zegny raha mandalo nos combat. Zotsy nos combat zare koa za aminareo. Même aia la pointe mahazo jiaby igny, place jiaby igny misy ro magnano zo. Ary zo tsy sud-africain zaraiky. Nizegny magnano izy eto volanko fa tsy vaza jiaby, tsy sud-africain zaraiky. Misy italien ro io. Ary atsika fa nay rango fa ela italien avy teo zegny magnano izy, tsary nisy italien nanjarina avy teo. Za bako ikoragna italien réclase e baka io. De vola ina topoko aminareo fanjakana. Nanareo antoerana, nanareo foy be. Oka le pesosy. Tsoko nareo nde nos kombary. Monsieur le préfet Jean-Jacques Pierrot, monsieur François Labanane, gendarme, sy ny police ke tsisy zegny tareo managna preuve za. Fa za tsy enikagna boka preuve. Za tsy enikagna boka nareo voix vocale rolo aby reo. Fa za fo mialerte nareo. Mbala tsara nareo bifotake. Alerte zegny ataoko nareo zegny. Fa nareo ndray koa mitady fio ny vahoaka mitaregny raha zegny aboaka. Fa niany za mialerte nareo fotony zay niany mbola ravoravo préfet vaovao ary zegny apodiko aminao préfet sanandra agnatin'ny semaine ty hoe diova tanàna. Araiky sasany tamindreo tsaiky reo volanko aminareo navy à l'école nalemy totalement le mpampianatra nanontany nagnino anao. Olobeko no maly namendreo sud-africain reo avao. Non mais franchement mahino koa nareo ray aman-dreny magneky raha karaha zegny. Mahino tsy vatagna nareo nalefanareo tagny fa le zaza alifasa agny vatagna nareo. Masontay nareo ataova dalaly ary fa tsy zaza madiniky ro batinareo zala. Azafady trop loatra raha ataonareo. Aloha za change casquette amizay anonga baka raty eto tsara misy avako eto trop. Ary io monsieur le préfet Jean-Jacques Pierrot raha voalohany tiako andraisanao andraikitsy reto zaza tsy ampitao ndraiky reto ray aman-dreny mampirisiky zaza reto. Regny ray aman-dreny regny tokony gadregny fa tsy le zaza. Azafady mbola magnano azafady za. Faroe raha misy atsika mikoragna azo. Za tsy volagna fa
ambarako anareo boko boko anareo eo sary navina bokako teto sary io video io za nangataka taminareo tamy la mairie hoe karakory madroan'ingay Pierre italien la io manjakanjaka mibaiko tribunaly mibaiko anareo amy la mairie mibaiko gendarmerie amy raha tsy manjary ataony nino le raha ambany ary amy Vieux-Port nabokako teto sary io anareo la mairie nivolagna hoe merci aminareo fa ho raisineny andraikitra ia ma le andraikitra tsy ary koa tsisy trottoir neheny hitatra ary neheny grave raha toany manafo italien laty Pierre vaza le navinangala sary ndraiky maître Ruffin ary atsika jiaby mahe anareo gendarme police tribunal fa ty Pierre ty chefony tagnatiny tsikombakomba ny cocaïne maino izy tsy samborinareo maino izy tsy rapatrienareo azavy aminay ino dikany ino raha taony magnasary magnamboatra amin'ny atelier misy mialatsiny aminao tonton ray mandreny donné amin'ny atelier donné ankilany Vieux-Port ary nalemy coupe soroko forcé voalohany déjà raiky zegny mialkalika izy magnasary magnano atelier de construction navale karaha manafo Angelo Salamandriama bon tsy Angelo Kizemindrazana fa ty Angelo Salamandriama ino amizay raha ataony zalaty tsy azo andalovagna zegny io many babanao sa ny dadilahinao baka ny italien matetiky za teto nivolagna taminareo la mairie hoe ino mahavianareo tsy masaky mandeha ndraikitra va ino baka koatsotsora ty magnano zaza amy tanànatsika nareo jiaby manginjay sa nareo tampiny pesosy raha toanareo koa ny mandeha rake Monsieur Ali Aboudo anao koa fa tsy miasa anao miala anao fa sasayan'olo isan'andro mera tsisy raha regninao amba rio be koa tsy mera punaise trottoir io passage public io rapatrie izy mody papa zao le zala raiky taparakazo regny papaga io karaha ny rapatrienareo ke mino araiky io tsy rapatriena nefa nio mafia agnisan'ny tagnatiny mambarany cocaïne ta Madagasikara tambaribe azafady nivolagna zay teto adosonareo polonais tsisy papier tsisy visa tsisy inreo tsisy tandignesanareo parce que nareo mahazo pesosy non za ho avy volanko fampitana atsikany roasa mody agny nefa nareo atsika mila tourisme avy atsika tourisme avy raha maloto ataonareo amy tanàna mba misy ajery zala trottoir io ravagna agny ndao amy firoza jamanjary mangala trax amy jamanjary amy firoza ao rongagna agny fa io trottoir mba oaka safa nazo pesosy koa nareo amy la mairie mialatsiny zegny magnano izy nivolagna nareo za M3 zava raha amin'ny M3 misy masaky nivolagna nareo mbola atao audience mbola zegny ordonnance mbola atao karaha ty meno stop zay kazary bribegna atao ordonnance atao tsy haiko nino aminareo ny commune tsy haiko aminino mihitatra M3 place publique io place Olympia io henareo madika ny Olympia zegny zapaka tsy agnontany Aliabody parce que c'est un con zegny tsy hainy olympiade zegny azafady zala
Anareo mila sasaigna isan'andra. Be edy anareo io e. Tsisy raha manjary regninao Ambaribe. Ministra avy agnarany fo navy ministra fulany, anavy ministra fulany, tsisy raha tapo, magnano vorovorony amboa. Misaraka fagnoro-body. Mialatsiny e. Mialatsiny. Zay matoa zay manoagna présidentsnay Michael zay mila raha tsara. Fagnovagna. Fa zay tsy kaza riberibenareo, raha zegny tsy hita zegny hoe, tsisy raha, anao magnotanareo dossier isakolo vola tsy hita. Nefa le raha mihitatra. Karaha zegny ambany ary. Ary atsika koa, olo tsy mahay Ambaribe boka tsy mahay plasy ambany io. Tanareo tragno lava be igny. Manomboko amin'ny escalier zama igny. Lava tragno igny. Jusque no avy amin'ny tragno jiro ambany ary. Za zay koa tsy diso aitia. Place lava be tragno igny nanasana li. Anao miala l'escalier jama igny andijotso andeha amin'ny Vieux-Port. Tsy haiko na mbola ahoana fa teo taloha misy ropitsongo poivre regny. Anao miala zigny. Jusque no avy amin'ny limitiny ny donné Makamba. Nini Yvon Somiangy. Ino raha mila ataony Pierre? Ity italien pourri ity. Nidirany forcé tamin'ny Somiangy Yvon Ambanja. Atsika mikoragna zao motro ndraiky zany mety. Non mais attends. Ino raha ambesanareo autorité? Parce que bonne pessoas. Azafady, za tsy mitsitsy. Anareo gouvernement mivoleza anareo koa andeha amin'ny agny de seky ranomasy, sitrana anareo kaza mandeha. Mitao seky ranomasy Tamatavy na Ramena. Anao bokoa aliabody mivola, za mangataka fiaragna tsaka miasa amin'ny vahoaka. Iara iasaka amin'ny vahoaka anao raha jiaby lafilafinao. Ataonao contrat par pesos. Abruti. Baranao tsy reko raha jiaby ataonao io. Olo ivelany la mairie arinesako raha zegny. Ary olo mariny Patrick io. Italien io arinesako raha zegny. Aboka koa sary volanko aminareo zay. Olo me parti me raha zay. Anareo miala antamy misy fitsongo kafe amindreo amin'ny lavaranga amin'ny tragno lava igny. Miala zegny anareo manomboka ny Yvon Somiangy. Azafady, jusque anareo avy amin'ny partini donné Makamba taloha. Idiran'ny la olo ty koforo. Motro ndraiky essence ro hitanareo zio. Zegny raha nazoko baka ambanja. Yvon Somiangy. Azambela. Rahanao Kazambela. Non mais attends. Vraiment, aboakanareo mitsy. Le tsy fanagnanareo compétence, miaro rano vahoaka, miaro ran'olo. Ny moaly zany volagna teto. Oh, misy vazaha, magnano n'importe quoi amin'ny tragnon'olo. Tsy sakinareo mitsanga. Magnanaova karaha io koa nanareo. Za tsy volagna avy amin'ny France, ndao la Réunion. Magnanaova raha ataonareo baka nareo la Réunion ry. Za créole angigny aminareo edy. Fa magnino avy amintsika magnaratsy manjara anareo amin'ny autorité pourri jiaby. Pourri. Normal amin'izay olo matimaty bory alignandra. Azafady, za tsy mitsitsy. Nagnano anareo tegna mampivolagna ny ratsy ny olo tsy tokagna sahanareo. Nagnasary nagnaboaka sarisarin'olo mitapitapy maso. Ino ma preuve aiza nefa regny le olo namoan'olo ta Jamanjara. Ta ia ta
ta Dar Salama ndraiky ta Kaskady. Za fa naety eto. Andi tsompotsompo olanareo zao prison mody aboakanareo sary. Azakadalegna zay. Azakadalegna zay. Tele loenda parenareo fa magnaboaka saran'olo. Mos be elio. Nefa nantsy midadasika ry 3 jours. Olona moan'olo tatanimbary fatatra. Aza ribripegna zay. Nareo mi gendarmerie volanko zay. Ary ty raha misy amy gendarmerie. Maro vahoaka malagasy mandeha aminareo amin'ny gendarme. Mitory. Amy sababo ataony reto vazaha reto. Motsamborinareo ro vazaha reo arriva vosotsonareo. Zay raha misy amy gendarme. Ary zay raha misy amy polisy ao. Anareo fa mahazo bondekesonareo par mois. Asa vonegna vahoaka zala. Anareo koa fa tsy asa midemissione avy, midégradé adosoa gradinareo magnanova malaso. Mba fahekoetanareo malaso. Tsy vitanareo fa mavandy. Mpagnano gazetinareo pourri. Anareo tsisy raha lagnanareo. Autorité de quoi? Du cul. Azafady zalahy. Aza tsy mitsitsy nakambarako. Dossier jiaby io fa namiako président igny. Hoavy baka izy. Fa eko. Fanjava daty avian'ny président fa za tsy agnambara. Allô nareo surprise aminareo autorité ao raha zay. Zay mila fagnovagna, zay mila décentralisation, zay mila budget provinciaux, ary zay mila fédéralisme. Point barre. Zay tsy avodikodignareo amizay eky. Fa zay za toka raha io tanànanay zala. Ziska mitsaiky magnangy. Botoboton'olo, sombaton'olo anareo manginjay donto. Non mais attends. Vaky prison nareo tsisy mivola. Vaky dispensaire nareo tsisy mivola. Journaliste pourri. Des imbéciles. Araiky baka na asana, io ne asanakahy ako, le raha important aminakahy fo volanko. Dadilahinao volagno. Tsy haiko araiky tsy mevolagna gasy sady tsy mevolagna vazaha igny. Aleva hono. Anao misy no apangalako hono. Anao koa fa tsy mahazo hono. Paranao zahay tsitsy aminao. Journaliste fantôme ty. Zava raha niany. Olo jiaby ravoravo anjelolo. Tsisy journaliste baka Ambaribe ny volagna raha io. Ndre araiky. Ndre araiky. Koa tsy zay baka taty. Nareo tatanana to misy raha niregninareo. Koa tsy zay baka taty ny vola. Io nareo fa nahy raha jiaby ravoravo. Anareo koa vola aminakahy fa misy journaliste Madagasikara. Misy journaliste Nosbe. Journaliste du cul, oui. Ialako tsiny fa mandreraka. Ino loatra mapiera ty? Nino? Zagnaharinareo? Sa izy mamelogna anareo autorité jiaby ao? Idirany cocaïne, idirany tragnon'olo, idirany tanin'olo, idirany ziska asan'ny guide Ambaribe. Mitomagny reo manafy guide reo. Olo tsisy taratasy mpanaovinareo guide amy tanànanay. Non, zafady. Za mitodika aminao, monsieur le premier ministre. Za tsy mpivolagna premier ministre fa niany za mangataky aminao, monsieur le premier ministre ô. Iraro ministre ro dimy volanko teo regny, diovindreo Ambaribe fa trop. Trop.
non mais attends, za fa nivolananao teto ministre ny tourisme, foagna io office d'autorisme io, office d'autorisme tourisme io, adoso io madame io, fa io mafia raiky italien vavy io tsy nijerenao. Ndao arafa fanoja atsika madame ministre ny tourisme, aza doso baka io, aza ravagna baka io, zanak'anosy be ne teo nitondra io e, office de tourisme io e, nandeha tsara, tsisy affaire maloto, tsisy raha naloto, rangona viany ty madame tsy haiko Elisabeth ty, bebe tanareo ty, tsisy raha pare tourisme. Mompasoa jiaby voalafo, mafia miaraka amin'ny Aliabody, mompasoa jiaby. Non mais attends, franchement, ny andro nanzary nandeha nagnano izy repoisement. Oh putain merde, excusez-moi, ary nandeha nagnano repoisement, anti-forcenao olo Aliabody andeha tsaby kakazo, abako mare be kakazo andeha kapikapenao koa andeha lafonao koa, ataonao karaha mompasoa jiaby ary. Azafady azafady, miala anao Aliabody ô, miala, fa nao foagna. Anfo tsy miangatra, aleoko lavitra magnapetraka Masaody. Fa koa anao Aliabody, anao tsisy raha lagnanao. Mais normal commandise tringiky. Za fa impiry ny vola, anareo koa député, anareo maire, anareo tsy haiko ministre, anareo tsy haiko azovy, anareo ny eo fa tsy vadinareo ny commande anareo, miala tsigny e. Ke zegny izy, samy mandinika anareo ministère dimy tognoniko teo io, amy raha mandalo aminay fa trop. Izy koa nareo fa tsy andavagna, institut ny Madagasikara ro, ry député, ry ACC, ry ACJ, ry IGE, ravagna institut ny Ambaribe, ravagna maire, ravagna député, ravagna ny OMC, ravagna ny tribunal. Eto za ivolagna raha raiky, nazahoako rapport Ambaribe koragna eto niany, amy trésor ao mampitomagny ny mpisotro ronono mangala vola. Trésor eto, reto mpisotro ronono reto, le ray aman-dreny, dadivavy, dadilahy, ino raha misy ao volagnindreo? Rosé koa fa milatra, deja reo fa milatra kajo, avy angala vola. Non, franchement, koa fa lamine madiniky, ataondreo fa tsisy lamine. Non, mais attends, rangony be agnaty trésor tsisy lamone, trésor tsisy lamone. Afodia, anareo koa fa tsisy vola afodia. Reo papareo taregny, nazo ndraiky izy ty fa rosé tsisy lamoneke, vola madinidiniky tsy nazo. Mais attends, tsisy iangatra anareo amy trésor, ro ray aman-dreny reo mbola angalanareo gourso. En finance la même chose. Topo domaine boka tsy volagniny. Zegny raha mampitretrero amy trésor ao, koa fa angala vola reto mpisotro ronono reto. Mais attends, oh! Tsisy iangatra anareo. Eritsereta bako, koa zato pangala pisotro ronono mangala vola ao.
angalanareo 500 pièces, angalanareo tsaiko 1000 francs pièces. Amzato fa otrino azonareo zegny. Zegny raha misy eo. Ro papareo taregny. Deja knapo sa mivideny raha vatomanga. Sy vadiny ny viteny nena raha tsy toena 55 milliards, 25 milliards vadiny raha vatomanga amy knapsy. No me olo misotro ronono matoe la matoe vavy mbola 4 moenareo amy trésor. Anareo nazo nino loatra zalahy. Azambara zay babe fa zay teo fendy mbongala volany eo blanco anareo kaza mavozo. Ndre ino preuve tadiavindreo, ndre ino preuve tadiavindreo za tsy agnambaranareo fa za ndraiky vola. Zegny raha misy. Ry sasany baka finance nanjary nisy tany. Ta ino nisy tany finance e? Anareo kaza mampivolagna moa. Hoy izy zamako zay. Tsisy raha manjary zala. Tsisy raha manjary. Ino ma tsy vidianareo amy tany misy anareo agny. Zegny baka be fandriagna ndao mody be fandriagna. Zegny baka Andoharano ndao mody Andoharano. Zegny baka tiako Abimape mandiana mody Abimape. Fa tanànanay kaza robaty. Olobenay kaza pijaliagna. Zanakanay kaza potehigny. Ambariny be amaraparagna izy za. Tsika boko midriky amy politique générale. Eto za misotra miremercie rahalahy anabavy agnatin'ny fikambanana misy zay ny FFHN. Isorako engany itoy asa tsika. Zegny tsy faly tsika tsy mijery ary zegny iaraka amitsika tonga vasoa arabegny. Eto za misotra ny FFHN. Anareo mety matadidy hoe zehe nitariky nitsangana nagnadio bazary be. Mbo avy andra raiky davako tokony bazary hely. Mbo avy andra raiky bazary trano manohiny, bazary Jamanjary, bazary Dar es Salaam. Petit à petit l'oiseau fait son nid. Non, aboaka koa mety fahitanareo sary tapatapany naboakany association ny FFHN. Mbo izy koa association raiky zay natsangako ary fa nahazo taratasy ara-dalagna ara-panjakagna agny amy foibe ny ministère ho avy tsy ela bario be ho nananganako izy. Za tsy miaraka amy dahalo ary za tsy mila fahavalo. Za mila magnapody amy place ny akanto atsarany ambario be. Isorako association misy 500 roto. Tsy voatanisy koetanareo 500 fa merci ny hazoko ataoko anareo. Merci ry havako aby anareo association 500 nitsangana ny alanareo asa velitegnanareo no moaly nagnadio Jamanjary plage. Non, franchement mendrika anareo ary irariko itoy fiaragnatsika miasa miaraka amin'ny association soa fijery. Vraiment tsy voavaliko, tsy voavalinay fandagnahary agnampy anareo razana hitanareo. Eto za mitodika amy délégué de maire Jamanjary. Za tsy volagna député Zandrilahy François Labanany. Fotony za koa ivolagna izy manjary fankaratsy zay amy rahalahy aleo zay tsy fankaratsy. Fa za itodika aminao monsieur le député. Zanaka Jamanjary karazanao.
tombo tajamanjary karazano. Anao député ny Nosibe, fa anao tsy député ny Jamanjary. Mba ataova réel raha tokony atao avako. Mba ataova réel ny raha tokony atao. Matoa anao monsieur le député. Katita kely anao navy teo. Vantombantony. Niananao ray aman-dreny. Niananao olobe amin'ny tanàna. Mba magnanaova raha mety avako. Fa ireo olo nagnado Jamanjary apasina bokako teto igny, nanomboka amin'ny EPP teo ziska Cocotier. Nomoaly reo nandany andrandreo, fotoagnandreo, velitegnandreo nagnado teo. Non, azafady. Délégué de maire ny Jamanjary. Arrondissement no io. Kofa tsy anaro asanaro mialako. Ambila olo may asanazy magnano asanany. Tsy andevo. Managna razagna ro olo nagnadozy igny tony moaly. Loto tsy loto. Te tsy te. Ro tsy nagnino. Nidiovindreo comme il faut. Nipody en place ny ampasy Jamanjary. Mbola avy zay agnado place sasany. Tiako volagny. Anaro autorité. Aza sahiragna mandafy tanin'olo, mandrava tanin'olo, angalanaro pesosy. Fa anaro koa fa tsy mahay magnadio tany mahasariky tourisme, vavanaro fodia aza mivolanke, tsika eto mila magnano zegny hoe parce que tourisme mila pitomboagna fa viany vahiny, vavanaro fodia. Zefra volang. Ke eto nangataka taminaka na ny société association Soafijery io boka magneragna Madagasikara. Za tegna miremercie ro niaraka taminay. Navitagna nagnadio bazary, nagnadio place ny Jamanjary no moaly. Ary le association sasany tsy voatanisako eto. Remerciement be. Engany toy fiaratsika miasa. Aza magniky riberibe ny politicien tsy manjary abro. Nagnino moa anaro délégué de maire arrondissement Jamanjary tsy mangataka mirala zokla firoza Jamanjary, izy ane misy pelle métallique, izy misy trax, izy misy machine engin. Ramasenaro amizay le raha diovin'olo ny moaly. Ataova amile benny camionaro aria quelque part am déchetterie fagnarianaro ahitra. Aboaka koa sary baka io. Fa alohatsika hitandregny ny association FFHN ndraiky Soafijery tamin'ny asa vitandreo ny moaly, tamin'ny raha vitandreo ny moaly ankasitrana. Ndo aratsika. No isoragna vahoaka ny Jamanjary zay niaraka ny salana ny anjara fagnampitagna la plage. Recyclage plastique moa no nataony any. Izy mivangongo be io no nataony zany vo angontsika io ke zo zio nantenegny la commune anome tanana ary zay mikoragna natao omaly. Iro ndraiky no idébarrassé zo zany ametraka zo amin'ny quelque part. De isorany sahady koa moa ny fiaramiasa amina commune zay tsy nanosy botagnana zay fa kafa nangataka fahazoan-dalana de namoregny tamin'ny solotegna jiaby taty de ankasitragna. Da miadressé message amitsika jiaby eto Jamanjary zany zay boka amin'ny FFHN fa mba ataotsika tongotra miara-manindra, tagnana miara-mandray fagnadiovana la plage. Misy fikambanana 520 no nandefa solotegna taty niany. Ireo jiaby ma no niaraka mikoragna to zay solotegna sisa tavela fa sasany namonjy adidy
fa kambela irery ho an'ny fikambanana fo zegny zo tsy voadintsika plage ty ary indrindra magnadima atsika niany mandoto ny sasany amare tsy voadio ke fiangaviana amin'ny vahoaka jiaby zegny tsy agnary fafa amina plage eky atsika fa apetraka atsika quelque part zay ndraiky volagna amina commune ary angavy le solo-tegna jiaby aty koa volagna amina commune andefa fitaovana zegny raha maso fako mba ho tavela madio zany fako nisy solo-tegna ro vazaha io zany teto solo-tegna ro mahore zaro réunionnais niaraka nagnadio la plage teto fa dommage ma iro fa ro tsy nahandry le interview mba faniriagnandreo koa iary salamitsika hitazomantsika la plage madio ankasitrahana atsika jiaby anao koa fa tsy mandoto efa namany nagnadio zegny aminay ary tsy ambela karaha io koa fa tokony misy mesure d'accompagnement zegny apetraka ary zegny no ankininy amina la commune sy autorité locale hoe karakory le hitandromatsika ny fadiovan'ny la plage mankasitraka atsika jiaby zay nandeha anjara sy nagnaraka ny interview voalohany sokaikaiana satria efa agnatin'ny programme soajery zao zavatra jiaby atintsika zao ary faly zay mananamagna managna raha lahy sy raha vavy amin'ny tetikasa fampandrosoana ohatrany aminay soajery moa zany tetikasa rehetrarehetra dia misy ambadika dia ny fagnovagna toetsaina changement de comportement zany tena baziny rehetrarehetra ka zay dia vonona hanome izay fahafahana manentana olo-pirenena tsiraikiraiky zay indrindra fa miainga avy amin'ny mpitondra mihitsy fotony efa somary elaela ihany aloha nanirinay anao zay zavatra zay fa matetika somary amevan'ny mpitondra ihany koa misy fotoana nivory tao amin'ny commune tao tamin'ny afakomaly dia ny raha momba vahoaka zany ohatrany tsy dia misy resaka fa ny resaka touristika foana ny tena baziny ka zay soajery zany tena tsy manaiky mangina fotony na io tonga eo ny touriste reo tsy maintsy misy zavatra mi-impact amin'ny vahoaka zegny tanareo anareo autorité tsy mandrendraikitry nareo nefa nareo oaoaoa tsika mila tourisme nangano hôtel zegny ino ma hitsangana 5 étoiles ndray tanàna tsy diovinareo ino ma hitsangana 5 étoiles anareo koa tsy agna sensibilisation peuple mba zavy aminaka edy mba zavy aminaka nivolagna za teto Angelo mbola teo ino ma tsy agnandraisanareo andraikitsy agnanaovanareo didiny lalagna hoe ampitadina na dina pokon'olo na dina tsy haiko nino hoe zegny mandoto lamandy magnora rofiny raha litoviny zegny tsisy taratasy tsy ara-dalagna sambora ampidira lazony matetiky raha zay volango teto ino tsy agnanaovanareo zegny parce que mazava ho azy ane matoa raha tsy ataonareo fotony irakiraka anareo ro mpangaro-poso ndraiky mpamon'olo regny matoa tsy sakinareo volagna président fokontany magneragna ny Ambaribe hoe ampitradina monsieur le préfet vaovaonao tandrignesa jiaby raha volagnin'olo jiaby zegny le autorité o mihitsy tsy mivaky loha amin'ny fiagnam-bahoaka fa mila posindroa feno hitanareo aksan'ny madamo ito tandrignesa baka aksan'ny madamo tsy zanaka Ambaribe igny agnatiny association soa fijery io association soa fijery matanjaka eraky ny Madagasikara SG izy hitanareo igny baka igny amin'ny faritry action nany baka amin'ny faritry Fianaratsoa igny hitanareo zegny gasy karaha tsika vahiny avy amin'ny tanànatsika magniry raha tsara atsika ndraiky nanjary antibavy tahitomaigny zalahy aboko nareo volagniny zao be nareo meloko raha ataonareo tsy manjary magnanaova raha manjary baka zako zay volagna nareo eto
manao varamanjary za tsy volonanareo fa raha ataonareo fa trop ny ananareo zao niraka olo tsabo kakazo bebe kakazo eo de lafinareo tany parce que stringinareo mikommandy anareo soutiennareo mikommandy anareo za tsy mitsitsy ary nakafa volanko za tsisy loalako kofa nagnaratsy manjary vahoaka alako sintrana anao nagnano za tsy nanjary tsy jireko fa anao nagnaratsy nanjary vahoaka na gasy io na mbario be io na toleara io na ia io anao tsy ambelako salama fotony za vahoaka za ty aventure nahitako Madagasikara jiaby io volontairement naka tsisy hoe ko volany nandafosako tanàna tsisy hoe ke pesosy trano fulany alohan za nicouvre Europe za nicouvre tanàna nakatriny Madagasikara za tsy alafinao Madagasikara kelerako ke zegny izy sambianareo mangala ny tandrify anareo fa trop loatra raha mbario be ao trop ikoragna politique générale atsika amaranako izy mbesa tsenike boko ya boko ampodiko azafady boko ampodiko za mamaragna boka nazondraha alo mboariko sandra izy amizay tsy adignako ya fa namboariko vita lay izy ampodiko politique générale magnano malagasy gogo zala reto sasasasany amin'ny fitondragnan'ny président Michael ty anareo ma mihevitry zay vraiment dans la peau de fesse azafady anareo ministre sasany anareo mpagnano gazety sasany anareo ma mihevitry zay malagasy dans votre peau de fesse ino raha misy anao tandafy taty fa nirsoa herinaivo nagnano anao farany cerveau tam France anao nagnano anao farany cerveau ny ratsinao Ravatomanga ny ratsinao Rajoel ny ratsinao Tsay Christian ny ratsinao fitondrany TGV fa nirsoa herinaivo izy moa zegny nampioataoatanao taty igny mitady place baka amizay anao hivadika amy vahoaka malagasy azafady aza to bado zay henga fa zao bokary mila mitaniako anao ny volagna anao nianatra lalagna za tsy nianatra lalagna fa za mahay lalagna azovy manotompony andraiky ty ivelany ministre ny fitsaragna sa ministre ny affaires étrangères MAE question petrako zegny aminao nianatra lalagna baka azovy ny tompony andraiky aivelany ministre ny affaires étrangères sa anao ministre ny fitsaragna local aloha ataoko hoe local apetrako fagnontaniagna mariny raha rany tribunaly a Maurice mariny raha ny Ravatomanga a Maurice fa zao ne raha tsy azonao fa nirsoa mamiky Christine Razanamason niatra lalagna talohanao mami Christine Razanamason ministre fitsaragna talohanao
niany izy ministre ny affaires étrangères. Est-ce qu'izy niany ministre ny affaires étrangères ndraiky nijabaka tamy raharahana roa amy fitsarana? Nefa ny maro maloto raha amy fitsarana ao. Izy koa affaire tianao itsangananao kotikokoto. Fa izy koa affaire tsy tianao idirana, anao miratsy eo. Fa ny soa herinaivo. Zafa navy nivolagna teto. Anao mbola tamy France teto za navy nivolagna. Io i tsy navy eo fo. Io koa navy eo. Mina fatiny atsika vahoaka. Anao nagnano tariky olo ta Paris. Anao nagnano bla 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 ta micro. Nino antony za tsy nagnatogno anareo ta Paris? Parce que fa haiko tsinjaka andeha ataonao. Firy pitolo atsika jiaby ta Paris ta France teto. Mikaiky za ta Paris, mikaiky za ta Marseille. Bordeaux zaraiky fo za nandeha. Fotony haiko tsinjaka anareo. Anareo tsisy raha Paris. Tsy voasitriky nareo le fangatahane, le fitadiavane, décentralisation. Budget provinciaux, état fédéral. Ino raha misy? Faniry soa herinaivo. Za tsy nianatra lalàna mba azave aminaka kony. Objectif-nao nitondra délégation nandeha Maurice, nefa le mpagnano gazety nandesinao mpagnano gazety Ngadra. Mba azave aminaka kony. Le mpagnano gazety nandesinao mpagnano gazety navy Ngadra. Fa manino nandesina tany Maurice? Ary tsy vitany nareo nandeha Maurice. Angano Mauricianina nikaiky nareo avy nareo mamangy Ravatomanga. Mbola saky nareo koa hoe fa rehefa vitany raharahany Ravatomanga Maurice de ampidigna. No mais ampidigna Tonino Madagasikara izy. Mba azave aminay boka. Ande ampidigna nareo andeha Madagasikara andeha nino izy e? Nde izy teo fa tsy voasambotry nareo. Nde izy teo fa tsy voapiliky nareo. Grâce au Mauricien. Tatra maloto nataony. Mazava ny maloto nataony. Niananao ministre ny justice sy ny forongony. Bataillon nandesinao. Nandeha namangy mamy Ravatomanga. Mais non, mais attends. Barbara nezegny fa niso fa misy pesos nazonao. Faly anao tsy faly mamalia. Tsy question te hoe anao niany ministre fa niso andeha niagna zoto be. Oh! Magniagna za anao fa toujours afara. Pagniagna toujours afara o zay. Fa zay ka za barbarigna karaha io e. Mauricianina manikaiky anao hoe avy efa vangerako i Ravatomanga. Raha hafa tokony dianao ro tainy. Non, bataillon raiky anareo nandeha tainy. Tsisy engatra, tsisy asa loha. Olona mony vahoaka, olona mapotiky Madagasikara, olona ndrava fanagnany gasy. Niany izy migatra Maurice, anareo ndeha mamangy izy. Mety volagna boka anao atsika ne samby gasy. Leran'ny Ravatomanga ndraiky razozo tsay Christian sy ny forongony. Ireo autorité taminay tambario beto fa nisoa valia zanga. Nigadra na bafy tam prison, namona na bafy nagniraka docteur Dona. Nitebiky raha nafaty na bafy tam prison, taianao. Ino raha nataonao? Anao tam France teto nasaky ny volana. Anao tam France teto nasaky ny boeboeky. Raha nahazo na bafy tam prison. Nini dunia. Est-ce que anao nandeha namangy nini dunia? Fa niany Ravatomanga namony vahoaka, namony olombelogno en prison. Sakinao mandeha mamangy izy en prison. Oh, zafady. Barbare ane zao olon'ny Ravatomanga nareo.
Na baribarinareo boka raha tsy tokony abaribary. Izy io mambaranareo ny magnano kiloty fotsy mera agnatin'ny kiloty. Henenareo olon-dra Vatomanga. Parce que nandeha nitady pesosy. Za tsy voatampininao vava. Fa raha ataonao mibaribary. Ary olo jiaby Madagasikara fa mivolonanao fa nisoa. Magnino tsy ministre ny affaires étrangères mandeha. Io ne raha iraisam-pirenena. Ivelan'ny Madagasikara io. Anao ma ministre ny tribunal ny aia ty? Lae. Anao ma juge ny Lae. Ay mbaka eko tribunal internationaux. Fa anao ministre ny local ny Madagasikara. Ke iny foasany mamira Razanamasoa tsy izy nandeha tany. Izy ne ministre ny affaires étrangères. Izy ne niasany antra lalàna plus que anao. Ary fa ministre ny fitsarana taloha anao. Maheko mandilitra anao. Fa zay kazakadalena. Io ne raha volagniny aminareo vahoaka malagasy. Reto olo reto mbola olo ny Vatomanga ndraiky Razozo baribary baka izy. Allo boaka ny marigny. Fiavagnane makato. Non! Olona mono olo ndraiky nangalatra repirenena tsisy mafiavagnana. Azafady, anao ndray ministre de justice fa aza pariparigna karaha iny vahoaka. Tsy niana anao ndeha mamolela aminay. Ary io fa nivolaniko teto. Tolona nataony jeune teny Andalabe Denis Fagnovagna. Ino le Fagnovagna? Magnadoso Vatomanga, Razozo, tsy Christian sy ny forongony. Non, ro mianakavy. Nandeha Maurice, nandeha za izy. Anareo podibakany doko vangeo koa bomba. Amerika siny tsy ako Amerika tsosy. Doko vangeo bomba. Mbola nareo regny. Io ne raha volaniko matetika amitsika vahoaka Lakote. Ro io tsy voasitriky ndreo rasiste ndreo io. Ro boko vola fa zay rasiste, zay tribalisme. Anareo ny tribalisme, anareo ny rasiste. Baribary raha ataonareo io. Izy koa olo Lakote malaky anareo mangadra izy. Malaky aminareo mamorony dossier. Fa izy koa olo nareo metsy malama karaha nareo kelera koa. Ary nareo doko jerinareo. Azafady. Azafady. Tonga vasaigny ozy Zandroko Luc-Hervé. Atsika Lakote. C'est le moment de réveiller. Les dormeurs soient de réveiller. Barbare ni ratondro io. Mivolagna zay ndraiky Fabre. Zay ndraiky Zandro Joakim, zay ndraiky Belgique, zay ndraiky Luc-Hervé, zay jiaby eto mivolagna atsika Lakote. Toana président tsika io. Bonsoir Anadji. Toana fa président tsika io. Iro jiaby io agnatin'ny gouvernement io maloto. Maloto. O tsisy olo madio, o tsisy olo mary. Keniana anao. Nanonga agnabon'ny pupitre. Bonjour messieurs et dames. Zay mijery bonjour no. Fa raha tsy manjary dienao tamorisy tsy mamango aminay. Zay ko tsy misary bonjour e. Zay raha mbarako anao fa nirsoa. Aza magnano caméléon aminay no. Za tsy mpivolagna anao zandry. Fa tellement raha nataonao tamorisy tsy mamango aminaka.
Koa misy fitiavanao Ravatomanga, tiava izy, hoana volanazy, ala pesosinazy, fa tsy voahoaka andeha kadalenao. Tsy megnatra anao zio, fa nisoa herineva. Nagnano toetry karaha igny, soi-disant anao ministry fitsarana. Fa hitanay teto ne raha nataonao. Fa hitanay tamin'ny France teto tsinjakanao. Fa toiza. Allô, toiza. Miala Maurice anao ndao mandeha Dubai. Mahino anao tsy mandeha Dubai koa mamangy rajoela. Izy koa ny hoe. Anao baka mamangy rajoela, ndao mamangy Tsaik Christian. Anao baka mamangy Tsaik Christian, ndao mamangy koa ry. Kapoka Nestlé, en prison ary ameritsa tosika ary tiako Amerika Siny. Zehe, tsao tsy hainao fa nirosoa. Zehe, nazahoanao place. Baka amin'ny Facebook, nazahoanao place ministry fitsaragna io. Fa izy koa tsy zay, anao tsy navy teo. Fa zay ka za atao karaha io. Baribariboka, ola voavidin'ny pesosany ianao roy. Mialatsiny aminao, ndre anao mbola ataoko hialatsiny. Mba nisy chance dikan'izegny. Fa raha ataonao ny vahoaka malagasy nefa leo anao fa nirosoa e. Tsao tsy hainao raha zegny ambarako anao niany. Vahoaka malagasy leo anao. Tofoko anao, disika anao, fatigue ndraiky anao. Parce que raha ataonao tsisy aminazy. Anao tandafy teto wata mamorogny dossier ny TGV, mamorogny dossier Ravatomanga, makatsy makaro. Miananao mamorogny dossier. Ndao koa frogna dossier Rozoky be. Anao nahitazana mon'olo, sa anao nahitazana mangy rajoela. Kelera koa zany de mangy rajoela, sitra za mandeha mamangy avao. Andolo agny, na agny, Madagasikara agny. Mahaza magnano toetsaigny karaha io zalahy. Io aviako mivolagna atsika lakôty. Ary io itsanganako eto niany. Za mivolagna atsika diaspora lakôty mipetraka ivelany. Hitanareo ro io? Za boka ro. Nabaribarin-dreo ne diaspora ny malama volo reto. Ro mitsanga igny. Pourquoi atsika diaspora ny lakôty andafy? Na Amerika, na Aziatique, na Australie, na Afrique. Tsy mitambatra. Zegny raha angatako. Alohantsika hitambatra. Aboaka atsika baribaritsika. Fa tiro raha ataondreo. Voakarama pesosy ny Ravatomanga jiaby raha jiaby mivadiky. Ary koa fa vita fitsarany Mauritiana, aloha oda atanina a Madagasikara Ravatomanga. Non. Non, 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 non. Non. Mialatsiny e. Non. Azafady aminao fa nirosoa. Midemissione avy anao koa te apody Ravatomanga Madagasikara, atsika tsy fagnaraka. Anao zao ministry fitsaragna. Nagnitsy sakinao. Samborigny ro mivosy. Mbo agnatin'ny figadragnany ro mivosy. Fotony ino? Malama volo kalanao. Zay boka raha misy. Azafady e. Indraiky mivolagna anao za fa nirosoa faindrena laf marirenjeny mivolagna ataoko anao. Anao ndray ministry ny fitsarana. Za tsy nagnasa anao, fa raha tsy manjary ataonao ahitsiko anao. Anao
Hitanao farany may magnano volagna amin'ny micro amin'ny télévision amin'ny CV-nao io zay mijery fagnevanao nagnatsoagna TGV teo Orange voisin mandarine teo raha tsy manjary anao navy eo nagnampody raha tsy manjary non azafady tsy anagnakegna maso raha koa tsy mamango aminaka ary azo atao mivahoaka mamitaka vahoaka navy Maurice nagnasary nitsangana amin'ny pupitre io moa za tsy henoko volagna raha maro aminao za koa nagnamenao agnarana mbo hainao agnarana amiako anao andesinao karaha nataony CV maïs igny mbo andesinao karaha ataony kizembindrazana igny fa za tsy henoko agname agnarana anao oh atao ino raha fataonao igny mandadare internationaux mandadare international fulany mandadare international fulany anao tokony atao mandadare voalohany anao ko tokony samboriny adignanao raha nataonao namplefanao tamy France faniry soa tantara tsy fagnadigna zandry mivoleza bla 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 io atsika misy ministre d'affaires étrangères MAE fa tsy anao ary ministre bobo maji local ministère ny fitsaragna ary lingilingy andeha Maurice andeha gnaboaka Ravatomanga ndeha affaire malotony Ravatomanga Madagasikara ofo tsy sakinao levegna magnino tsy sakinao levegna affaire malotony ataony Ravatomanga azovy topiny cocaïne tambario be Ravatomanga azovy topiny fangalaragna tany tambario be Ravatomanga magnino tsy sakinao levegna zegny asanao fa tsy Maurice agny io boka ataonareo magnangelonera boka asanareo tsy hainareo magnano fara may lalagna ty lalagna ary lalagna ty kely lalagna donc zegny ny hainao bon fa maromaro fotoagna zay meganareo koa moa fa hitako fa helihely tavelo tiagna ikoragna hela fa izy zegny makory atao ke zegny izy riavako aby samby mangala tandify izy atsika indrindra nareo ministre dimy volaniko teo za tsy agnano hoe angataka zahava raha mahazo zay ambario be fa trop ampodiko ndraiky miaraba anao tonga so amy pays tonga so au bled monsieur le préfet Jean-Jacques Perrault zafy manatsoa anao navy eo zala tsy touriste asanao anao navy eo tsy andeha bouquin maire tsy andeha bekony préfet tsy andeha bekony surtout préfet nambario be io déléguénao io ndraiky adjoignao io mangataka za amin'ny ministre ny intérieur azafady monsieur le ministre isorako anao nagnapetraka zalahy io aminay ao iaraka iasa aminay vahoaka fa zao monsieur le ministre ny intérieur adiso aminay ao io adjoint io ndraiky ro délégué aroe aminay ao tegna azafady misy tegna za anao nagnamea zay préfet vaovao zay ravoravo fa le forongony tam préfet raiky taloha adiso tegna iangaviako anao ministre ny intérieur adiso isorako atsika jiaby magnamea fotoagnanareo sitraka Andragnahary amare donc amy leran'olo pigiaka toaka tsy volo toaka tsara toaka za zao koa masigiaka toaka rano ry
mandany vola amy jirama, mampagnarivo jirama. Migato ake. Fahasalamagna azo aminazy ty. Ty boka le raiky ataondreo hoe, au nom du Père et des Fils et de sotroindrako anatin'ny kalisy. Anigake rany Kristy. De zegny izy, ciao, bye atsika jiaby. Sitraka Zagnahary, amare koa veloma jiaby.